Well, in Téama in Saachtain seo ná ma hain agus inis be mu ag léamh Iontráil Dialainne, inis níomhah cadaing Iontráil Dialainne aontainna I léamh, mar sin siod ceann atá cumaíang agus mac dara a thugmúid ar an móchail scríomh an Iontráil Dialainne seo. Ach, be mud I ddíriú seach ar bhfuaim a chomála sin. Well, cen uam a bhíons ag a deach ná. A. Má sib. Ach, aithríonn sé seo uaireantaí. Agus an sin, bhín bhfuaim eile le cloisteáil. Mar shampla, an. Inis híla go dú atá an sin, ach ní ha. Agus má bhreanan mud ar a gceann seán seo, ag híla go I atá an. Inis siod focail ard viniciachta, agus bín siad seo chá léamhaing I ríist agus I ríist eile. Agus mar sin, becheart go mbeosaing cén chaoi n-athraíonn an uam a ó am go chéile. Inis a cancer am, tá am angin seo, agus a ríist híla gúil a fad an cé nach bhfuil. Agus an ceann seán seo, tá sé cosala ag, agus híla gúil an uam I an, mar sin aithríonn an uam a go minic a bra ar a bhfocail. Agus má bhreanan mud ar a gceann seán seo, beag gan níos fáide, amsir. Inis bhí am ámang hána hain, ach leis a bhfocail seo an seo, amsir, tá I, curtha, idir a agus m. Agus aithríonn sé sin an uam I ríist. Amsir, aithríonn sé I ríiste. Inis, ba muide I ddíriú seach ar na fuamaí sin in sin, agus tá mis go meisp sé I géisteocht agus a léamh go cuairmach, agus is féidir líbse na fuamaí éagsúla a eiceáil agus a anachtáil als tá mis I léamh. Mud ré. Iontach. Well, má bhreanan mud ar an Iontráil Dialainne seo an seo, tá lá agus tá táimscríomhta. Go hindúil bíon dáta ach ní le háil, tá sé persanta mar sin is féidir leat do rud héine scríomh níl rialchaí faoi lethe bant leis náíre. Thóiste me ar maid sin. Nuair a dtéach me amach an inneog bhí an lá floch. Inis, breanna go cuairmach an seo, thóiste me agus dtéach. Bei sé seo ar fad scríofa in san amsir chaite, mar gur Iontráil Dialainne agus chomála sin tá mud a cant faoi rudaí atá tarlaí hána hain. Inis, bhí Téama orm, mar bhí me agsúla gaeilge I gaeilge-foghlaim le mam. I ríis is féidir mothúcháin a chur an núl agus tá mothúcháin an seo, Téama. Bhí Téama orm, mar bhí me agsúla gaeilge gaeilge-foghlaim le mam. Is smáitlumm imeacht ón saach na léontí seo. Dúirt stadlumm gan a bheith buartha, ringe sé bricfasta speisialta chum, uimheachaí agus bagún. Bhí sé blasta agus chuir sé dá dúmar orm. Cant faoin na mothúcháin a ríist dá dúmar agus gan a bheith buartha. Léamh am a leabhar a nace na fónaice ag breanú ar a máisteach. Ag amlón, dúirt mam gur a feabhas ag teacht ar an amsir. Inis má bhreanan sib go cuairmach an seo, tá mud a cant faoi amlón agus bricfasta. Mar sin caithú, na rudaí sin ar fad is scríomh an ábhar agus beidir tús an lé ará ar dús agus an sin leanach de rá go dtí dean lé. Bhí mar offer róisín ag spocha asam, mar gur dhóma an fortáta. Cuireann sí aschum uaireantaí. Bhí róisín glána suas I ní lón, mar bhí sí grána lom. Chaoi sí leisceil lom in na dhé. Bíomad mór le chéile, te gan á. Bhí an amse go brá ag dó chlog, agus thug mam go dtíon cládach me, leis na sláta éagsúlaachta. Ar dús, ní ra aon bhád lom, ach tar éis tamil rug me ar rundach. I ríis tá an tám curthanúil sin le ar dús agus tar éis tamil rud atá antábhachtach. Bhí me ar bís. Dúirt mam nach raibh sé sách mór le cumad.
Scoilamar as san áraige an ronach. Is brálum a bheith gíscadach le mám. Well, dólamúd go leor sin faoin na gnéithe éagsúla a bhhainint le Iontráil Dialainne agus dólamúd na fuamaí éagsúla a dhéanant a.